Nama Indonesia harum di kancah internasional setelah kelompok paduan suara The Resonance Children's Choir berhasil menjadi juara umum di kompetisi paduan suara Leonardo da Vinci International Choral Festival yang digelar di kota Firenze, Italia. The Resonance Children's Choir menjadi juara di dua kategori sekaligus mendapat penghargaan sebagai paduan suara dengan koreografi terbaik. Lagu asal Minang Sumatera Barat Tak Tong Tong inilah yang membawa kelompok paduan suara asal Indonesia The Resonance Children's Choir menjadi juara kategori G di Leonardo da Vinci International Choral Festival. Festival tahunan ini digelar di kota Firenze, Italia. Dikutip dari rilis The Resonance Children's Choir di kategori Folk, Gospel, Barbershop, Jazz, and Modern Ensemble, paduan suara yang terdiri dari 51 penyanyi berusia 8 hingga 16 tahun ini mendapat nilai 95,5. Selain di kategori G, The Resonance Children's Choir juga memenangkan kategori D, yakni Children's Choir. Di kategori ini, paduan suara yang dilatih oleh Luciana Darmadi Undur, Denier Revi Reino, dan David Hartono Chandra ini menyanyikan satu lagu karya komposer mereka, Vero Aldiansyah Stefanus, yang berjudul Mejiku Hipineu. Di babak Grand Prix, The Resonance Children's Choir bersaing dengan 6 kelompok paduan suara lain. Di babak ini, kembali The Resonance Children's Choir menyanyikan lagu original karya komposer mereka, Vero Aldiansyah Stefanus, yang berjudul 137 Hip Street. The Resonance Children's Choir juga mendapat penghargaan sebagai paduan suara dengan koreografi terbaik. Tim The Resonance Children's Choir yang mengikuti The 5th Leonardo da Vinci International Choral Festival ini merupakan anggota yang relatif baru. Angkatan ini ketika awal latihan mengalami dampak pandemi COVID-19 sehingga kerap berlatih secara online. Dan sebelum berpisah, Alobank menawarkan beragam fasilitas bertransaksi, antara lain diskon 5-30% menggunakan Aloprime dan ditambah cashback 5% menggunakan PayLater. Buka Alobank, buka masa depan. Saya Ayu Rahmawati pamit, tetap jaga kesehatan dan sampai jumpa.